Selamat malam pemirsa, Anda menyaksikan Headline News. TNI Angkatan Udara resmi menerima 24 unit pesawat tempur F-16 dari Amerika Serikat. Selain menambah kekuatan alutsista, hal ini juga merupakan perwujudan konkret kerjasama militer antara Indonesia dan Amerika Serikat. Selain dihadiri oleh Panglima TNI Marsikal Hadi Cahyanto, penyerahan 24 pesawat tempur F-16 di Lanut Iswahyudi Madiun ini dihadiri pula oleh Menteri Pertahanan RI Ryamizat Riyakudu. Ryamizat mengatakan 24 unit pesawat tempur F-16 ini merupakan bagian dari upaya pemenuhan alutsista TNI sebagai bagian dari gelar pertahanan negara dalam menghadapi potensi ancaman. 24 unit pesawat tempur F-16 ini nantinya akan memperkuat skuadron 3 Lanut Iswahyudi dan Lanut Pekanbaru dengan pembagian 12 unit untuk Lanut Iswahyudi dan 12 unit lainnya untuk Lanut Pekanbaru.